Ningol oibi singda kudol pot pi na bagi tamak lamdam asigi iyong da puthok pa pothok na mapan lamgi polam sing muhut silak bagi achobo mami ama jahi asigi ningol chakau bagi kumhai da uba fangle lai haktak tagi hyang gai gi nini pan da nabi da pangthok la lakpa ningol chakau bagi kumhai kumsi jahi gi oina lakliba chang ahum asida pangthok kadawre Madugi da mak lamdam asigi mipung kudingmak khwairamban kaithel da masing khangdana thomjinna rakhe ngasi ayuk angan badagi hauna ningol chakau bagi pot chai leiba lakna khiba miyamna khwairamban kaithel da chikna chaina ba khangdana khangdaba makai tinke maru oina khwairamban gi ma kaithel ahum thangal road alu gali amade pauna kaithel na chingbada ka hena mi chinbagi saktam uba phangkhe masiga iroidana footpath amade biji road ki lambi gi nakyataso Mahausaagi manadaba maongda street vendor sing masing khangdana platform khumnakhe lakliba tang ahum da pangthokadoriba ningol chakobagi kumai asiga mari leidena tom tibina khwairamban kaithel gi oriba fibam koina chatuna yengkhe maduda ningol chakobaga mari leidena ningol oibi sing da pinaba khudol pot leinabagi khwairamban ima kaithel ahum mina chingna chainaba ngamdana timkhe pot leiba lakna khiba miyam adu maru oina lamdam asigi iyongda saba potlamda ahenba mideng thamnakhe Hauzik matamgi chatnariba fi amade phanekna chingba polam sing paktakna leibage saktam ama chawna uba phangkhe amaromda nan local singna famba kitchen appliance ke polam yonba dukan sing haukiba chahi singda pangthokpa ningol chakau baga yengnabada kumchi chahi asina pot yonbagi chang khara hanthai haiba wafam sing tom tibida phongdorakhe masina lamdam asigi piyamna yongda puthokpa pothokta ahenba mideng thamnaga ningol chakau bagi thoram pangthoknare haibasi takle Ningol chakau bagi fi phanek leiba lakhibe ningol oibi singna tom tibida phongdorakpagi matung ina haukiba chahi singda de ningol oibi singda khudol oina pidaba polam ase mapalamgi pothokta oina bideng thamnokhe adubu mamang chahi dagi thorakhiba irang asina maram oiraga lamdam asigi semilonda achoba chaitheng ama phanglaga lakle Fibam asidagi kharada oirabasu safanaba haiduna lamdam asigi iyongda saba pothokna ningol singi khudol ohenba chungani haina Khanbadagi aikhoigi khudhaibi singna iyongda saba firolgi polam sing ase laibane mipung khuding makna lamdam asida fangba pothok amade iyongda saba firolgi polamna ningol chakobagi khudol ohelabade atopa state singda chathikadaba achoba senfam ama kanma ngamgane loinana aikhoigi khudhaiba khudhaibi singna hena su nomningbagi achoba ithil ama soidana fangba ngamgani haibu wafam sing phongdokna rakhe Mapangi toromini ahambadadi angangai mapangi ningongai mapangi akhoi ju torame hojiti waba do khanga abani na mapangi po kanadre akhoi gi paisa je akhoi de lehongna ba igongi po leibana phare na dei phisa bi gai ju moi ju bit laijare akhoi na leirabani na mathang ju saningani adai di paisa je amta salan da bawani da akhoi masena dum pullaga lehorba paisa je ju ampalam hadok te adoi di kheta do ju sibilon da pharakani thabok suning ma mi gai ju suninga ani thabok phangde ai je smai chum leira di moi ju thabok suninga ka doini Haidi pisaje samaina sakobada mapangi po sizinadre khangadi moisu tawrakaneba thabuk subi pisabi jingje jo tuna tradi khoi mapalangi po sumle di moi thabuk suning oi moisu bit leiro oiba mamang mana hawai di mapalangi po ngatani na igongi po ko di sizinamde da haujikti adre mamang sahi degi di khagak sizinabadi haure ko adu hantak na amuke na pi phanek phangde numi huni mari ni suramani aina phanek sut ka thila ko je leite अखोई सुंबा लोकल से सी सपोर्ट तौबसिना हेना हाइदी पुलप चावखत मिननबने ना खनजै अखोई मयाम से अखोई हुजिक इरांगसु याम कल्लिको अदुना अखोई इसाना साजाबा अखोई इसागी हाइदी अखोई स्वाइगी चावखतनबसे सिदैसिदा मयाम पुन्ना दुम तौमिनसे मयाम पुन्ना हाइदी चावखतनबा हेना सपोर्ट तौरगा सिगुम्बा इयोंगी पोटसे ओइना सिजिनसे ना हाइजनि Nakal amaramda khwairamban ima kaithelda fi phanek yolibi ima singna phongdorakpada mafam asida fi yonduna platform hek phomlokpadagi kumchi chahi asimuk pot yonba yaukhidabra haina khale mafam asida yoliba yongi pothok sing chahi asigi ningol chakaubaga mari leinana leibagi chang ase aduki matik wangi miyamgi demand helman khibana makoi apamba polam piba ngamdaba fawba yaudaba nate numit kharanigi mamangdagi ima kaithel sing asida pot leiba lakba migi masing ase mamangda thoina ukhidabra haina khale miyamna iyongi pothokta ningol chakobagi kumhai pangthoknarakpagi achoba mami amade mayek sengna tare masida fi sabi singdasu achoba idot amadi soidana hatlagane loinana lamdam asigi senmilon dasu anawba mayon ama piba ngamgani haina fi yonbi sing atuna chom tibida phongdorake Hantak chahi gi oina ne imane thoklokpadagi hantak chahi ne ihenyele akhoi isagi iramdam gi pothok se khutha haiba mayam jana puthorok se hantak na ihenyel na sipta dong taw phichabi sing da su kana re ayom ba khoi da su khara na phore
ꯑꯗꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕꯁꯦ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯔꯦꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯗꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯈꯗꯦꯟ ꯀꯥꯕꯤꯁꯨ ꯏꯜꯂꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯂꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯑꯣꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯧꯋꯥꯟ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯂꯥꯡꯒꯥꯡ ꯀꯧꯗꯕꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯤꯠꯂꯦꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯁꯤꯠꯂꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ಖꯪꯍꯧꯗꯅ ꯉꯁꯤ 5-10ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯅꯦꯛ ꯌꯣꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯌꯣꯡꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯀꯥ ꯃꯃꯜꯈꯔ ꯍꯦꯟꯕꯁꯦ 3,000ꯒ ꯄꯤꯕꯁꯦ 10 ꯄꯤꯌꯨ ꯂꯣꯈꯅꯥꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯅꯟ ꯂꯣꯀꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯐꯝꯕ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯆꯟ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏꯟꯁ ꯌꯣꯟꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯝ ꯇꯤꯚꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤ ꯍꯣꯠ ꯀꯦꯁ ꯌꯥꯎꯋꯦ OTG ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯂꯣꯏ ꯁꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯠ ꯀꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯃꯣꯏ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯀꯨꯀꯔꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯦꯠꯅꯩꯌꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯠ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯦꯁ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯦꯞ ꯅꯣꯠ ꯒꯤꯚꯟ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯆꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯒꯦ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯡꯒꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯀꯔꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯁꯤꯠꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯋꯦꯁꯨꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗꯦꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗꯅ ꯏꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ